Right, mwancho muligereri nka TV nebiro binde ngokoletera omugano kurwa se kenyoro ekiga kia borabu igotoka se sublocation ya Bomwancha igotoka se constituency ya Bonchari igotoka se county ya Kisii. Itukolia lero ntolegaiga n'omong'ina yomo oyu bwato mochokoro obeiriga kumusumbwa soboroira singa kentambe omwana oromoke okorokana kotwaro boroire okoranga omutwa yobeire omonene emechando ntatware etamwengie ya nyagitari ndabe kinkonyeresera omochando omwana oiga bwate tolegaiga n'omong'ina oiga oyu gochikotoeresa omochando bw'omwana oiga gose omochikoro oyoye kuri omochakana mbaka omwerio eritomanye ng'a ncheraki aranyare gokonya ekingose bangeri ng'a ekarato gochikokora omogano oiga ono omwana obeire gagosumbwa amatuko amange bwato omochando omonene okororokana kabwato obororo obonene ase omobere oye mwana obwate emiaka ebere yoka osaba ombwati nainche eritokora omogana n'omong'ina oiga atwerese omochando omwana oiga ochakera omochakana mbaka omwerio samarieta nkorokwa Brian McKnight Eninka TV. Sama ditang ikut berkumpul. Ellen Mong'ina gano enka yao. Gano enka ya ne bomo. Pole sana ndoche so omwana ogendete kunyakolera. Okorokanale soborro bonene. Nabale no ujungu enene. Agonchanda tari no korara tari korara. Nabagoiko yani nabakorana amacha ya bwata ase omobere yani okonyora okorana akari gwati gumbaka yagostoke style geteiga. Yes, egina kitwataka tumanye story yo mwana oiga ase obwagare nakinata kuramanya ng'a oyo no mwana ogogosening'o Omochokorone. Omochokoro. Iga sinke yaga abana barengo bwate. Abana 7. Abana 7. Okay. Ndiwa sogete gocha sinke. Akorera omwaka oyo no 15. Myaka 15. Myaka 15. Abana baiga bagosaba obwate oiga n'omwana obokalenga. Iyo gatatu. Mwana ogomomura gose mwana og'onyaroka. Chinyaroka natang'anete chinyaroka. Nyaroka irengo bwate. Bwate chinyaroka inye n'abamura 3. Igo bono oino ibwe nyaroka gose nobwomura. Oyo nibwe nyaroka. Kara twera sango igoro yo kuibura kumwana. Mwana oyo yaiborete mwaka 2001 mwezi wa 8. Akaiboru ore buya ase nyagitari ya general. Yes. Ekara iboru karenge buya omwana tokaba togosoka togacha ase enka yaitu. Omwana ore buya. Omwana gachi koikia omotienyi okianda tarehe 15 kinkorwa sinarwete kebarua ngacha nganyora omwana ngosibigwari ngachikorigeria omwana oyo ase omotu oyo ngarora n'omotu oyo yobimba. Ngabori omwana oyo ng'ina naki omwana oyo naki abimba ase omotu. Yes. Aganteina inche narigereiri nanyorire omwana oyo yabimbete ase omotu. Igo omwana oiga kuiburwa omwaka oyo mbiyarenge. Ekera arenge buya bono omotienyi okianda chitariki 15 nari tochake tokorora etariri y'omwana oyo. Bono ekero nachikorigeria etariri eye nkamoira ase nyagitari ekorokwa ekerubo edispensary. Okogocha kurusokorwa ogacha okanyora ngosibigware ngarora obimbire omotu. Ekero nanyora obimbire ase omotu oyo bono nkamobori omwana oyo aganteina inche nabono iga namorige na inche nanyorire obimbire. Ngaimoka jinse echo nkagenda baka ase nyagitari ekorokwa ekerubo. Ekero naika ase nyagitari y'ekerubo ngatebia abasista barengo yaya sister omwana oyo iga nabotwarire eshida.
sister bagantebia moreta ngo tumurigerera ngabaira bakororo ngambairira umwana bakase baikaransete bakamurigerera bagateba umwana oyo otwarire shida yemeki y'omutu nande kumanisa ne ina amacha akorire kiaturaviria ase omutu oyo igerio kumuira se nyagitari bado omutu oye muri kawaida gose konyora obeire omonene buna bono ndoche omutu konyora obimbire bono obimbete lakini tali konyora buna size iga ya no barenge iga na barenge omutuga wikereye omwana babimbete iga kana namuire tase nyagitari eyo igo bagateba nga nemeki eprogeti amacha agacha go drop maiga bono naramo bimbete ase omutu okay okay bono kuruga ago bagakote byogendareria kera bantebeti rituko erio bagantebi ng'ende baka general ekero naimoka kogenda general yes ngagenda chinsechi kengima banteti ngagenda general eri kengima tore n'omwana oyone ekero twaika general tukabwata tugaika ororo bagatotebi n'omwana oyo atakire gokora scanning tinarenge na besa narenge komokorera scanning eye ngabwata ngabatebi morange chingaki ng'ende chikorigi chibesa echo nchekorete omwana oyo acha gokorera scanning eye ngachicha orocho boremerwo munambwati ntabwati ngachaka koriga nganyora chibesa echi siringi 7,000 ngabwata ngamoirani aronya narairete emunda korigi chibesa ekero narigi chibesa echi ngamoira bakamokorera scanning ekero bamokorera scanning bakanyara bagontebi n'omwana oyo atakire koirwa Eldoret ekero ateguna Eldoret akoirwa ngabwata ngamotei chinsechi timbwati besa ndanyare komoira Eldoret kengima ngobwata ng'endeka nandi togende tochikorigia enamuna eyi nachire konyerigia nabeire ngaki yokonyerigia natindanyora namuna eyi mpaka bono goikera bono igo omwana oyo nabagonchanda akorera boki nagoke maiga nabagoke maiga nonya okoragera endagera tindi komoragera ngomoragereria egechiko gekombe tari konyara komobekera monwe ekero okomorageria tari konyara konywera gekombe bakantumeka egechiko manya ko omwana oyo endagera bono nachire korigi iga na iga chiaborire abanto bekenyoro bagacha bagaikaransa ekero baikaransa bagateba nere buya torore gose ntorambari okoboko tonyara gose ntonyara gokonya omwana oyo bagacha bagaikaransa ekero baikaransa bagachikorambari okoboko bakanyora okoboko barambarire ekwabeire 23 echi tubachiko 23,000 siringi 23,000 nitalire ngamwatete komotakire limwana enusu milioni yes okay kero batotetie enusu milioni abanyakinyoro bagateba rinde tiga torarora torora gose ntonyare bono bakanyora barure chibesa echo 23 echi tokachigochiakera esabu nonya kogenda baka Eldoret iga abu nabenka buna ne transport nande nchigoisana gere nina nyare konyora aba baranyare gonkonya banyare korigereria obokong'u bwa omwana oyo banyare gonkonyera omwana oyo gose nanyare konyora obogwene alright omoncho murigereria Nka TV ekero origereretie omong'ina oyiga nabo okora oborora bwato obonene enchera omwana oyiga agendete komochanda ekero korigereria n'omong'ina obwate amabibi amanene sana ase obogima bwaye omwana obeire gakomochanda ase engaki entambe naende oyiga manya ng'a nomochokoro oye nintake komanya ng'a ng'ina omwana gose ise omwana barabwo ng'ai bare ng'aki abeire gocha bakera chinsechi iga na andu bonsi origeretie omogano goikera chinsechi omwana oyiga ekero morigeretie goikera iga nabo okora ng'a omwana obwate omochando omonene naye mbono iga buna togendete gokora omogano iga niga okororoka nabwate obororo obonene ng'aki enchera bakobuga iga kobwakia nabakoburera bwaki iga nonya omogaso omogima nabakonya kobuga iga bono ng'ina omwana oyiga ere ng'ina omwana mirimo kiago omwanafunzi bwa esukuru ore timati gose esauti y'omong'ina oyiga nkoigwekanere buya cameraman yane nabegontebi gwateba ng'ina ng'ai agoto esukuru omwanafunzi bwa esukuru ng'ina n'omwanafunzi bwa esukuru ng'aki akoba omwanafunzi bwa esukuru ekero abete mosigo yarenge form 3 ekero arenge form 3 akaba okogenda esukuru ekero aba okogenda esukuru akaba chingaki chigaika agachaka gongi ekero agongi tokarunya gitari tugacha ekero twachichaga iga omwana oyano nabwate emuradi yogosoma bakakora esukuru agantei mama tiga ngutigere omwana inche ng'ende esukuru nyasaye nkonye inchi konyara gokora amatemo a form 4 bono iga muna ngokwana iga form 4 are
iga kanyore akaba musigo ore form 3 kale form 3 akamakoira chingaki akanyora omwana anda akaba gakoira ne skuru sengi jabwate ganga yo kwenda gusoma akore school iga musigo igo koira nanga bono naye no mwana oyo bono nkaba nkoimokia omusigo bwa omwana nyare komorera Pole sana mongina Nyasaye naro nandikire gento bakake inyarikana ase Nyasaye bono kwatumiru ase inyagitari ya Eldoret wachire kinyoro giakorera omochango igikiri shiringi 10,023 korugagu ngaibu akorete bono orweri tindanyora na munende yonse ekina chibesa bang'ete nande nachinde nachirochi achibwatega ngasiki okora kana narenge buya kanyanda arwara narenge gokora chikonde imigondo ngogenda iparwa nakora nanyore ndagera twacha kutumia kakoji n'abana bono wikiraiga wikiraiga nabono ngambwata omwana oyo ndete yo ngo nanyare gutigera mwana anyare komonderera bono nabo ngikaransete isiko gaiga korumambi bakamara bono litukuririmana ore isiko nabo ngikaransete isiko gaiga wakogera ngasiki nere nige parwa kogenda musuko ngorachweri are musuka keranyore gasi ogochweri kogenda ari kerataranyore gasi ogochweri na bakogenda gasi yege parwa yogokombe igo obogima bad nobokongu ase enke ya gosanga imbwata obokongu aro obokongu barabumbari ase enke yani ancho morigariri nkativi namayenda manene n'obugoro bunene ororigeretie omwana oiga enchera yoka akorera chinse echiga nokorokia oborora bwate ase omobere oye oyo orakunu nancherende onsi oratagera konya omong'ina oiga eri omwana oyo oye aire ase ensemo eri Eldoret eri agende konyara gokonya ase enchera eyemo n'abanyagitari erikoringori gogeika eyamanyekanire ng'a mochando kiabwate ase omobere oye osonye kore omotalamu orisiko iga nande kurigerete gusoma ite nyagitari erabengia omwana oyo arairwe eri akonywe agosabire ng'a nabo gosapoti omong'ina oiga ase enchera eyemo goseyana otomerekeria egeke kiago bwate ose enchirende noe namasabo noe nesimi yago gocha ase enke iga nabe gakonya omong'ina oiga anyore koba kagokonya omong'ina nibwate esimi esimi mogepurate yane ebwate aibika omonyane tobwati esimi esimi yane eyasirete sinachete geparua ono korona yatonyete gari sinachete geparua ngachikorigie ekambora murayondo nyagocha gaiga erio arare ng'a gose kwanya koira kesi kia gose murayonde arare gose ngokonyare either omwamisiye omorenda ward oyo kabeire gose oyonchire gose mwairire noe nomogavana gose noe nomo MP ndoratebionde bwensi right ise omwana oyo ere naro ise omwana oyo ntwachete nkabori omwana oyo ekero namobori nanaki ng'okoete endebe anyarete gontebi tata omwabo omwana oyo omogaka bwenga ekero atebiwu nachiete mpaka ase eboma eywo ekero agenda ororo ase eboma eywo akanyara kobatebi rende yaya natwarire omwana ore iga na iga otwarire eshida omogaka oyio yamotebeti natari iga iga oranyare gocha sobo omwana oyo nere ororo oyo na omwana omenyete bong'ina koro bono kero omogaka ono atebiwu kero atebiwu goikera igo akabwata agacha agantebiwu buna batebire igo omogaka ogo nachiete bakasoba omomura oeto ase amenyete bong'ina koro kera ikora akaba buna aserukorwa bono bakaba nambamosera kero bamoteine agende bakasoba omwana oyo isoba omomura oyo gotokera emeremo ere agokora gose nere nomwanafunzi omwanafunzi are igo neba nere enchera teyarakonya omwana oyo enchera teyarakonya komutiriare tete oire ribaga ase omorigereria okorigereria igari omong'ina ase chinguru chiago okwana nomorigereria okorigereria goetera nkatibi otebi mechando yago naye motebikia aragokonyae eri omoche koro ogo anyare korwarirwa ase nyagitari ya Eldoret anyare kobwa inche minto tifi engoteba gaki kimoranche
monkonyera omwana oyo monyare konkonya momorigeri muna akorera iga tindi korara nonya ase obotuko nonya omogaso nabo mbwatete goikera iga na namunendete iyo mbwate ndanyare komobwena ninyo anyore obobweni gaki mwarenge gwanja monkonya mwensi chinsemo chionsi pi monyare gonkonya omwana oyo gaki anyare konyora obobweni nabo nyasaye aranyare kobasisani iyo orasiboka gonkonya ndagera nobwate naki okonyora endagera nabamate bagonkonya Chumorigero Linka TV ne situation erega iga sekenyore kiga kia burabu kegotoka se sublocation ya Mwancha Mwancha gotoka se constituency ya Bonchari yotoka se county ya Kisii aiga morocho mwana moke ore miaki ebere goike boniga obe obwatu mochando monene somotuoe porogire kibate tabwate ekero nyagitari bale kulingori ebatebete namache ari ase omotu atakeire kogenda arusigwa amache ari omotu naraya komorura iga scan nchire mwakorete gose bipimo mbire mobwate ntwakorete ntochibwate right ntochiko chioro kia baadaye ekero nagani ko tigo mongno iga ara agenda kesingincho none lire likorokana kobobe esinginche mbeo ya rokana kobe nyinge nagani tokole chinkwana no mugaka bwenke iga oyore iga alafu baadaye umwana oyu ngina umwana oyu chire kurangiri kurwe school nere acha at least nere ara side ya story ekerenge kenenke linga toganinga oyu risko gaigora twale omonde okonye nkeiga okonye omongino iga okonye omwana oiga yaseri against nini gosogosaba kwa koliko keigo akorenkeiga elibanyale gokonyeka abatokira nginga mbuyemo mekati binanya sae tagotiga bagatanga ekero okonye yo mino kale moyo nyasaye tagokwe chengoro ko magnet nkwira nande gekagitali getambe no mugaka bwenkeiga Wancho morigere nakulire irankore tando mugaka bwenkeiga nera to tebie side ya story igure mocho koro ebuna twabereta gukwana na ngina koro omwana muna mwaro omwana aberega komia singa kintambe na bakoro omwana uri burabwa tasomo biroye ande by the way manyabuno omwana okorera igo litkuri gimo botukobogima na bokoro mochando enkeiga gwetera aiga ninde no mugaka bwenkeiga ngakikoro komugaka sama leta nkoro kuyo binaris nyabarondigi binaris nyabarondigi enarenka yana Dende bone yarenge churi corona era alikia garete gacha korente mesike mocho koro gacha konyore kwere ndamangana yaga Ncherende bone karona arenge sina arenge karongo chigo changa nyara mangana yabeire nite komenteli gira gacha na tebete ngaki mwana one nonya yabete nasaye naro aye bono kurabwa to mwana matukomake abugocha kogende sukuru igo mwana yiga ogo atiste konyoro mwana ngaki ya corona era naro yagarete mistake gacha koba yes Nche bono ngataba ngajaringe gwancha igure yaye akion spirine na beta arange kurende bono amagosa achete koba na yayiga bono rende karo baruri nyagitari bari buya bono rende gatoka nande nga umutu chakire karante problem yes bono kurugagwe no yagenderete paka goikera buna ma umongina eresa gatoka rende ngumwana chakire go develop problem asum mutu igorende abanyakero baito mbato konye take lakini bono gente kingechete kwa bakego isana kurwagurenda abantu bamintoga buna bono toko ende ibaru ebya mugondo ngasikyo kora asinche kora karande ke barua kya mugondo na nkora karande gasyo bochwe lakini gasyo ya bochwe bono yaro sikuisite iyo yes metenja chega kya bono bonda so kale mirimo andonsyo yondangire ke barua akikingo chana kora gabona kero umungana munaire saga iga mwabeire mokwanda nyagitari mugate una mutageri chibasire chinyinge rio mochukuru ino airu chinsemo chi Eldoret kwabeire kukuligia basani nchirende gose gote manchirende konyora besa no yanke igo rio mentese chiri kenyurugia changete ase bintu biri byabata bigotoka 23000 yes aguna wabasani barenge imabuna obasire tepaka goikerago nande nabwate kubwa konde wasipenda yo chikoligi nande basandi bande bawo tatigarende bana karutwa chite kuriyo lyase abantu buna minte FM Inka TV akina abaraga tokonye kiagara baruo oborori batebirende bamate baito abasamaria baya kiagara umuchando kogo chaturi gwa kaudi aya tawatanga gakyo yorabe kagotokonya
omwana nawe gakumusesenia bono buna ayo mwaka bwenke muchando kyo moneno ogwetera sinke kulingana no mochikoro buna ale aso mochando omonene ngwetera Yes. ekene pi buna bono bwango iga omong'ina ari kuri nyagitari n'abanyagitari ange chiwiki isatu akamenterwa amanyinga bono kurwerie gotoka ngwe komitinde sana yes bono abango temanchire ndi hospital nga gosekendi yatukire togotumia na musukura be gotoka nga kende tikeyo toremereria abantu tunyina one rungori turara omong'ina oyo bonere narwara omong'ina one narwara onya ne chibicha buna akire gari anchusi arwete chenero era mbakonkia bwa abakong'wa bwate n'amanyinga aerete ase omobere oye lakini namentere tu bono rende omosamari omuya otokonyete nero ochete kori chibesa 25,000 agacha gosoka nchete nabwate kende omong'ina natebanga ng'a nkwachiete korigia iso omwana waikorora ogasiara ng'aki arenge naige toro no natebetie omogaka oyo kero namoeresa nkamotebia aya Ogake. omogaka oyo akorokwa omogaka momanyi omogaka ise omomura omwetu ayo oyi bono gari buna omwana bwa omoise koye nero oyo omenyete iga okay bono rende kero namoeresa omogaka oyo agantebi ng'a yaya tegokora ki tekonyarikana bono naende kero nachikorigeria rende omogaka oyo ase egenke tokorokana buna ntata moke naende bono ase tata moke togochi konya komotebia mang'ana mange ngabwata ngatiga ngateba ya nyasaye nari nokobua okay bono korwerio nabo natebete ng'a omonene nabo ararente chinchera itoke ng'a omochokoro oyo nokorire ki obwenire okay nasa naro nyasaye naro nte tokonere omorigereria nka TV oraria okorigereretie buna omogaka bwenke iga erase emechando omochokoro gagwetera erase omorigereria obwate omoyo bogwancha isiko gari emechando abieka ogwetera nomong'ina ogonyomba iga erianyare kogokonya omwana oyo iga gose omochokoro oyo airwe ase nyagitari gaki abanchu bomonene mwensipi ime yense eyithu tore kamorancha gaki ekene pi obokong'u mborororo naende koreng'ana na omochokoro oyo one kene pi nonye okorara gwechitaro koraku korentete obokong'u gaki tokonye oyo okwerwa oyo orakunu na omonene nyasaye naroro nere nabo akomokonya ekiagera obomaene pi ase bore okwenyara ntobwati bono igo togosaba abasamaria abaya gaki motokonye ase ogwancha kwaino kiare nyasaye nere nkoirania are yono omogaka nyasaye naro nyasaye naro nokwegena okonene ng'a omosamari omuya nare ase ekamera iga omosamari omuya ngogokonya are na yesu takogotiga otebekanaire ng'aki ekero nonye emechando ere emenene tonyara ko lose hope twara okoegena ng'a kere gento nkere buya nyasaye nabo agokora ogwancha kwaye ya mono motegererie omorigereria nka TV nomogaka bwenke iga amasaba aye nabo kwanyegure buna kwanire goikera igo bono ntarachi kogenda are nintake koreta omwana oyo ore ng'ina omwana oyo iga ore iga orure esukuru by the way niga agosoma ase esukuru erang'e iga ase esukuru yaime bamoire korwa ororo at least nere arateba igoro ya omwana oye ararwa amagomba aye gocha ase oyo torigerete chinsabu na echi iga at least oyo oramorigereria nere nabakomanya ng'a aitha neba onyorete omwana oyo iga neba gatigerete abaiboria omochando monene lakini taboretwe iga ngai okogendera kwasoma esukuru that's why are ase esukuru bono iga akore form 4 eri nere achi gokonya omwana oye ase enchera eyemo gosende tochianda are nere nkoreta bono iga getari getambe eri tokore chinkwana amo nere morigereria nka TV na nakorere ira nkoreta nde ng'ina omwana oyo ore omwanafunzi bwa esukuru nere atotebia side ya story yake igo abe gagokwana into nere atotebia ng'a mechando kiabere kagwetera igoro ya omwana oye nogosaba kwaye nkorokia ase omorigereria otorigereti chinsabu na echiga oikire iga abuna momoroche bakorokana iga buna abegete uniform korokana very smart by the way nere toratake kokwana chinkwana nere ng'aki okore kobana Cynthia Nyakibati. Cynthia Nyakibati. yes pole sana buna twakorusia skuru lakini bono nabo yarenge ng'a tokorete na orakwanera barigereria bamanye na barabwe story gose side yawe nererie Yamon. right etware gukwana igoro y'omwana ugo karatu byango igoro y'omwana ugo ase chitaka chire chingi Mwana ni ege yanyari igete chitariki choko ibero omwana kanyara kwenda ase nyagitari yake sire for 5 abo toigete ororo kanyara kogongi kinde buya kanyara ngairutie tanganyara kobaru kanyara omwana kare buya
igaikari ituko ria gocoka rindi tukanyara gocoka tugacha tugaikainga Igo kwa bare tu. bani na bare tu Okay. kito ikainga igo mwana kagendete kitumubwate mwana kagendete kunya gukina gachi goikia ng'omotenyiga tokarora edariri omwana kobimba omotu na intwe ntwachete gosireki tokarora mbuya tokamoira ase rende nyagitari abanyagitari banyare gototeira rende mochandoki gose mbokong'u rende bwanyare konyora omwana kobimba omotu igo. Yes. Kitoigete ase nyagitari eywo naria banyare gototebia omwana oyo nabo erabe na emeki yaye ya brokiri amache achake koba omotu amange tomoire ase nyagitari ya general gose abanyagitari omonyagitari omonene oria bokorigereria abana anyare korigereria omwana omochandoki abwate. Tokanyara komoikia ase nyagitari ya general level 5 tokenda ase omonyagitari omonene agateba omwana abwente gokora scanning erinde bamae komanya naki bakonyara komobwania. Okay. Kitwaika ororo ntwabwate besa tukanyara koirana bakanka mama akaba okorigia inse na igoro akanyora chibesa echio tokanyara komoirania nakoretwe scanning bagateba omwana oyo abwente koenda Eldoret ache gokora surgery erinde anyare kobekerwa emepira eranyare goetwa korusia amache aye. Mochandoki mwabere mogwetera ne oborwaire bwa omwana oyo. Tweteire emechando emenge sana neba tari oyo bweka mama bweka narwarete omwana bweka arwarete bono obokong'u sana bono tobwate ntobwati inchera ende yonsi obokong'u obonene sana tobwate. Omomura oyo okoete omwana oyo iga kero kende mwanya gokwana nere? Yaya ntwanya gokwana nere. Okay. Ngaki gwachete koirania skuru. Nande ngiagerete ukairania skuru kulingana ase eng'encho ng'a ngwaratigete skuru ase egeke getano. Naraberete nkanga emetenyi bibere twachikokaribia buna nogokora amatemi ya okoenda ebirasi ngateba goika tingonyara kobera isiko goika nyare koirania skuru erinde nche gokora amatemu aywo erinde nyare koenda ekerasi gekobwatia ngairana gochia skuru nkanyara gokora amatemu aywo nkaenda ekerasi bono gekobwatia. Ire ngore bono? Form 4. Skuru ki osoma? Ekerbo high school. Ekerbo high school. Alright, boarding ore gose ne day school? Boarding ende. Ali ekero ore skuru ng'aki okochikwara twara stress igoro ya omwana wonka? Neba nimbwate stress chine sana nea na masomo yani nea na amasomo yani tingonyara koengage okoba yani ningochi gosoka nea na egitabu gosoma iga nanyora narengereiri bono nanyora narengereiri nere nachakire kore bono naki abanchu abategereri nkosaba monyare korora monyare gotokonya erinde tonyare konyora obweni bwa omwana erinde gaki na inche nyare koba stress free gose ninyare gosoma ase amatemu are motu. Ogosaba ng'a iga ari kore skuru nyasaye naro endera gosoma ekero gwachire skuru concentrate na masomo manya ng'a nyasaye naro tagotiga omwana ogachandeke. Amina. Oigwete? Ando ogende gosoma ase ebidii na omokio kwarwete ng'a tibogende skuru nyasaye mpaka agotendere naende I'm very sure ng'a omwana ogo mpaka abwene. Amina. Inki otete gocha koba ekero gokore skuru? Inche nogosaba kwane kinyare ngokore skuru nyare koba omonyagitari. Ase ki otete gokorera obonyagitari? Yani enchera nkore enchera abanto bono abarwaire enchera bachandegete iga ase nyagitari bono nkasaba buna nere na okogania na inche nyare gosoma esukuru nyare gokora ng'ende training ya obonyagitari erinde na inche nyare gokonya abarwaire. Okay. Ase egeka eyemo morigereria Inka TV roche omwana oyo iga buna abwate eganga ya ogocha koba nere omonyagitari riakonya abarwaire ase chinyagitari ao ande kwarorire ng'a kando nokonyora omwana bado nairete step ya okoirania esukuru riagendire gosoma nere ng'a ache gokonya enka yawe ache gokonya ise ache gokonya ng'ina nabo igo ache gokonya omwana oyo koreng'i ng'a kwarorire determination ya omwana oyo tete baboire ribaga rigokwana na omorigereria okorigereretia aria motebia ng'a igoro ya omwana ogo bleed anga nabarabwo ase oyo oratake gokonya ase omoyo bwa ogwancha arigereria amayanda ago akonya omwana. Abanche abategereria korwa chinkong'o inche ense
moroche emechando tobwate gose emechando eyere togwetera mambweka na omorwaire moroche enka yaito buna ere omwana rigere buna arwarete buna akorera botuko obogima atari konyara korara na ogosaba kwane nkobasaba monyare ase amabere abene ase korwa ase chingoro chiaino monyare gotoa obokonyi bwabwene erinde omwana anyare konyora obweni bwabwene erinde na intwe tonyare koba na omogoko omonene omochengo. Okay sister, never lose hope, Nyasaye naro. Amen. Ngochinde koreta omo nyakenyero yomo oyu bwate simi ase kenyoro eke ase ng'incho nkeye gondete obwate simi oyo torigeti gochaga iga elio ekero oratake okonye nkeye iga onye gotete gochannel omusado gosebesa chinde chionsi chiri oratware nke chiago ose kwakana ne simi otake ba advice ncherende onsi ng'anya gitari kibarari gose munyagitari ki osonye koro munyagitari nchera kibarabe bagokora tokwanere nande by the way nero chite gochangira igoro omwana we konde school none school ali mang'ana ye school fees narora bachase singincho aena bande mwana oiga nabagendete gosoma ase school gali nebe emechando kere emenge gotete byara mang'ana yose getari getambe tochandare chenkoruka Mark Knight rabisano murigereria Oinka TV nona kurere iran koleta ndo munyakenyoro baiga ngotote byari ngakya related gocha senke iga nere atwerese side ya story and by the way ekero twal kuchaga iga nere otemete gotebuna gaki tema gocha senke iga irimo konye abamata baiga karibu sana ngaki kuruba nje ngoro kwereni kerugo nyabaru nje oyo mwabo bwenke igara kine gonde kasini yabo mbiyamo naso gochaga iga igonta etogotena gaki obo enkeye nebwata obokong'u nonye na omwana oyo iga kero anyora omwana eye nemechando ya COVID-19 ngaite chinkane chinyinga abana bari buna oyo iga nero yachangiete omwana oyo iga gocha konyora omwana bono omwana oyo iga kero anyora omwana mbuya arenge tokarora rende buna abaamate bakeigo omwana oyo tigairane esukuru ase eng'encho konyora aikire form 3 agenderere esukuru gaki akore esukuru egere acha gwekonya bono ntwachangiete nomomura onde naro ogokora esukuru na inche nongokora esukuru nongokora ekerubu buna omosekretari nepasa nero nere noyo bwa ekenyoro eke iga togateba rende ng'a tiga tokonye omwana oyo iga gaki nere acha gwekonya gochia motu bono ntwamaete ng'a borwaire obo iga omwana oyo ngocha korwara are iga igo gali esukuru ng'aki omwana oyo agasoma school fees ng'aki mogokora none endagera nebinto binde ase esukuru gali ase school fees omwana oyo etwamobisete tomobisete buna omwana oito rende abana mbaro bakobiswa esukuru basoma noyo iga nere nabo tomobisete buna ase abana bari batari kwenyara gose bari bare chintakana mbaro bakororerwa amabera bakonywa bakora esukuru igo na omwana oyo nere nabo tomoroche buna entakana gose abanto ase efamiri chiri abanto batari kwenyara igo bono esukuru ero rende na efisi eyio etenenerete lakini amahitaji ande nintu tokomogorera nomomura oyo ore pasa sa tiganya kobasesenia ase egasi mogokora mbuya mono ase nke iga buna onyemaete emechando iga babe bagwetera ase omorigereri orari nki ogotebia omorigereri erio gaki inche nare gosaba onde bwensi otorigerereti efamiri eye iga nebwate obokong'u omong'ina na enkeye niga are omorwaire bwango iga naru nyagitari akamenterwa amanyinga nonya nokoba omobere taraba buya bono eyabidedi omwana oyo naende tokamorusia esukuru agacha koba na omwana oyo iga ase eng'encho ng'ina akare nyagitari igo gaki tware gosaba ng'a onde bwensi oratware okogania akonye omwana oyo iga airwa nyagitari rende eridoret referral eye atometwe gochi egere achie konyora obokonyi agwene erinde Nyasaye amokonye abe buya nere egere na mama omwabo atware omorembe ase korigia amasomo ase esukuru. Alright, ase obwango ase eng'encho embura karwa namba yago ya esimi ase oyo oratake obokonya ase oyo oratake gotokonya gose akonye efamiri eye iga nabo agotumeka enamba yane ase eng'encho famiri eye mbabwati simi enamba yane egero 0720 82 17 69 0720 82 17 69 marieta kia koreta erieta ekoreta Helen Mogaka.
Alright. Asante sana mwanchu muligererio Inka TV kurwase kinyoreke iga kia ngakimwakeroka omwancha kurwase kinyoreke iga kia omwancha ime ye ward ya Omulenda ye kutoka se constituency ya Bonchari county ya Kisii chibuna Mark ngote babuna nongo korera mweli oga lakini ndabwensi bwata mayanda isikoga gura atagokonye nke iga ga kisoko sabakwane nga konyo yo mino kale moyo elinde nere kara kine matukande na bakonyo yonde nabo sabakwane nga na bakonye familia yiga na barabo mwana obo anyale ko nyagitali eri anyale ko bwana asibali balenge nyuma ye camera Bridget kirona Jeff Jogo on behalf of also yo chikuwedi video chiga ko mochi ko nyomora mali tankor ko brand Mark Knight Inka TV endago share story chetu na boyo subscribers abande abange elimegane yekera to konyereta yekera banta abange kegima kwaheri wikatumira naso mugano wote.